Hallo an herzlech wëllkomm zu enger neier Episode äh, Hallo an herzlech wëllkomm zu enger neier Episode ugezockt an haut mat engem neie Spill vun Devolver My Friend Pedro. Also My Friend Pedro ass e bëssen e speziellt Spill fir déi Leit déi Hotline Miami kennen. Ja wéi soll een dat erklären? Et huet schonn e bëssen eppes vun Hotline Miami, awer och e bëssen eppes vu Superhot, wann engem dat eppes seet. Mä natierlech en neues Spill. Mir ginn fir d'éischt mol op normal, ech wëll mech jo net komplett blaméieren. An dann geet et scho lass. Ech liesen net alles mat. Ech hoffen, der, der, ech hoffen, der kënnt liesen, well ech liese lo net alles mat. Do si mer schon. So, also eise Frënd Pedro ass eng Banann. Ob dat nach relevant gëtt? Ech weess et net. I'm a banana! I'm a banana! So. D'Steierung hat ech mir schon e bëssi ugekuckt. Oh. Ech fannen hie beweegt sech e bësse komesch. Sieht e bësse, sieht e bësse steif aus. So, Wandspréng kënne mer. Also sprangen, dat geet. Tiptop. Awer wierklech, déi verantwortungslos. Kanns du net einfach eng Pistoul do leie loossen? Ech kéint, lo kéint, lo kéint ech jo einfach leider schéissen. Stell dir mol vir. Jupp. Äh, éischte Level, he? Schon top gemaach. Super. Degulas. So, oh. Hallo? Tja, da, da muss man se wohl alleguer ëmbréngen. Beweegt sech awer elegant, dat muss een awer scho soen. Steif, awer trotzdem bëssen elegant. Okay. Yeah, Slow-Mo. Geil. Tutorials sinn ëmmer sou ja kann och nie vill doriwwer erzielen ne Mein Gott so an lo Achtung Matrix Action Bam Bam! Soweit, so gut. Musek huet och eppes. Ech hätt déi natierlech och elo kéinte mat zwee Platten. Ui. Ech mengen, dat do gëtt e Spill, wou een oft wäert stierwen. Ech muss den Doppelschoss méi benotzen, ech mierken et elo schonn. Huh? Okay. Ech ka mat Danze Schëss auswäichen. D'Steierung ass zwar zimmlech intuitiv, muss ech zwar soen. Am Ufank kënnt eng bësse befremdlech vir, mee et geet. Oh! Ah! Tom Sau. So, lo waart der gleich fir mech. Uh. Vielleicht net dat richtegt Spiel fir en ugezockt. Ich kann net vill schwätzen. Mega Konzer. Ah, uh, uh, uh. Allem. Hallo. Oh, cool. B für boah. Also Fazit fir den éischte Level, dat mécht Bock! Devolver si jo souwisou bekannt Publisher ze sinn fir onkonventionell Spiller. So lues. Lues awer sécher. Wo sinn ech dann elo? Ah. Ah, dat war... Oh, ah, uh, ah, uh, ah, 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 ah. No. Die Banane war op Techno-Partys. Wirklich? Kann een der Banane trauen? Also dem Pedro. Das ist so. Muss dich so konzentrieren bei dem Spiel. Das ist aber, das ist aber nicht klar. Also, das ist aber nicht wie Hotline Miami, weil Hotline Miami stirbst du halt einfach. Also, okay. Stirbst du einfach vill méi oft. Ah, vill, vill, vill méi oft. Dat hei eben net. Muss schon lo hin. Wow, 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 wow. Oh, du domm! Boah! Sau! Okay, den Schwierigkeitsgrad zitt awer e bëssi un. Also, wéi der gesitt, kann een d'Levelen nach vill besser packen. Dat ass zwar kaum virzestellen, awer anscheinend geet dat. Do war dach scho krass. Uh, ah, uh, was? Was? Ja, dat gefällt mir dach gutt. Au, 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 au. Oh, Scheiße. Ah. Das war aber jetzt. Okay, der Level fängt un wirklich schwer zu gehen. Yes! Klenge Moonrock bei Munitioun gemaach. A weider. Oh, ah, oh, nein, nein, oh, oh, Scheiße. Ah. So, ich meine, das war nicht so elegant gelöst, wie es hätte sollten. Egal. Aber das geht. C fir Chefs kënns besser. Zimmlech gutt, gefält mer. Déi hunn iergendwéi fir all Level e bëssen en anere Kniff dran. Dat ass. Wat der Däiwel, ech ka Kierperdeeler... Oh mäi Gott. Nee, nee, oh, oh, ah, nee, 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 net schon duerch déi Dier. Nee, oh, hal op. So lues gëtt et awer wéi Hotline Miami, ja. Ah, nee! Schlecht. Richteg schlecht. Hallo. Hallo, haltst du awer. Nee, nee, ah nee, ah nee. Hie geet jo dann Trappen. Ech wollt d'Trappen eng Kéier eropgoen. Ah, nee. Bam. Ja okay, d'Wertunge sinn net ëmmer déi bescht, awer d'Spill mécht awer Spaass. Sou, dat wier da lo gewiescht mat dëser Episod ugezockt mat My Friend Pedro. Wann iech dat Format gefält an äh, wann der gär eng Kéier hätt, dass e Spill sollt weidergespillt ginn, da sot mer dach roueg an de Kommentarer. Jo, an domat beloosse mer et dobäi och elo an da soen ech Ciao a bis d'nächst Kéier.